Konsernan, nou vinn dan le size, mo met zot dan le picture, nou rant dan le kot nou pe rod ale. Amen. E nou ti tous le size konsernan kouma nou kapav et gide par le Saint-Esprit. Me pou nou rant dan se size, nou bizin konpran kouma noumem nou fongsione. Seki ti la semenn dernier, nou ti koz par rapor nou lam. Tou seki kamarad dir nou lam. Lam, li an trwa parti, mo pa pou rant tro an detay parski semenn dernier, parski nou ena enn size a kouver azordi. Me mo demann zot latansion, kouma nou ti explik zot ladernie fwa, e seki kapav pran plim, me atansione sa moman ki nou pou koz avek zot la. Amen. Gide par le Saint-Esprit, le Saint-Esprit ti montre kouma nou pou al prosed avek nou bann letid dan vandredi. Amen. E nou ti gete ke noumem, nou let, li divize an trwa parti, nou ena nou lekor, nou lam ek nou lespri. E nou kone, dapre le liv de Ebre 4:12, ke sa trwa la, li telman relie, li telman kole, ki sakenn depann de so kamarad. Amen. E nou ena resi konpran, nou montre zot ke ladernie fwa, e se sa le size ki pe vini dan bann semenn ki avenir, ke laser li feb. Nou tou dir laser li feb. Dir sa kat fwa, laser li feb. Laser li feb. Laser li feb. Laser li feb. Pandan bann semenn ki pou vini la, nou get enn kiksoz konsernan laser. Amen. Me mo pou rant apartir de semenn prosenn, les œuvres de la chair, me azordi nou pou explik ankor par rapor laser se kwa. Amen. E nou ouver Labib dan liv de Galat, sapit 5. Donn-mwa apartir de slide 19, silvouple. Galat, le chapitre 5. Enn text de baz, epi nou pran dan liv de Romin, sapit 7. Text de baz, epi nou pran dan liv de Romin. Nou rann gras, epi nou koumanse. Amen. Galat, le chapitre 5. Nou rann gras, epi nou koumanse. Galat 5, le verset 16. Zot kapav fer li. Zot kone, Labib, zot kapav pran enn ti plim, zot kapav souligne li, li pa enn problem. Bann semenn ki pou vini, sak verse ki nou pou lir par rapor nou pou koz laser, zot kapav met tou souligne laser, laser, laser. Zot kapav kone ke Labib parl boukou de laser. Zot pe konpran? Parl boukou de sa bann kiksoz konsernan laser. Momem lazourne mo pe lir, momem mo pe bizin nouri momem, ena defwa. Ok? Me kan nou pe lir, nou pe trouve ke letid pe vinn pli profon, pli profon, o nom de Jésus-Christ. 5:16, nou ti lir ladernie fwa. Je dis donc, marchez selon l'Esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'Esprit. La chair a des désirs contraires à ceux de l'Esprit. Et l'Esprit en a contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux. La chair et l'Esprit est opposé. Tann mwa bien, konpran mwa bien, il parle pas de l'âme. La, li parl de la chair et de l'esprit sont opposés. Nou pou gete kifer enn ti moman. Amen. Ils sont opposés afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Setadir ki mo pe anvi fer dibien, mo pa kapav. Ok? Nou pou get sa enn ti moman. Si vous êtes conduits par l'Esprit, vous êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont manifestes, ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie. Semenn prosenn, nou pou rant dan sak sa bann mo la, me azordi nou dir Die mersi e nou demann boukou led di Sintespri pou nou kapav konpran so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa. Segner, mo priye boukou lor twa, lor to lagras, lor to lamour. E mo demann twa, Segner Die, Papa, ki to ed nou pou nou kapav, Segner, de fer to volonte, Papa. Segner Die, Papa, mo pa pou kapav, se twa ki met to parol dan nou labous. Mo aplik le sang de Jésus-Christ dans ce lieu. E mo demann twa laliberte pou prese e ansegn to parol. Mo lie tou bann lespri, bann latak e bann lobstak dans le nom de Jésus-Christ. Mersi, Per. Amen. Amen. Nou pou fer enn exersis ansam. Ok? Nou pou gard nou letid, kouma mo ti dir zot, kourt, me nou pou fer enn exersis ansam. Nou tou dimoun ansam, pa bizin dimoun, nou pou lir le liv de Romin chapitre 7. Zot pou trouve ki mintnan, pli zot konn lakonesans, pli zot lizie pou ouver, pli zot pou konpran laparol. Tou seki kamarad dir li, lakonesans li inportan. Konesans li inportan. Amen. Romin. Apre Actes des Apôtres, nou gagn Romin. Romin, le chapitre 7, le verset 15 à 20. Le verset 15 à 20. Nou kapav lir li ansam. Amen. Amen. Mo fer lalektir. Le chapitre 7, le verset 15. Quand je ne sais pas ce que je fais, vous avez vu ? Quand je ne sais pas ce que je fais, je ne fais point ce que je veux, mais je fais ce que je hais. Konpran mwa bien, nou lir li, nou kontign. Or, si je fais ce que je ne veux pas, je reconnais que par là que la loi est bonne. Et maintenant, ce n'est plus moi qui le fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. Get laser ankor. Get ki li dir. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. Seki bon pa abit dan mo laser. Seki Labib pe rod dir. Mo kapav kontigne. Ok? J'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire le bien. Quand je ne sais pas le bien que je veux, je ne fais pas le bien que je veux, mais je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi, je veux faire le bien, le mal est attaché en moi. Le verset 22. Car je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort ? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Ainsi donc, moi-même, je suis par l'entendement l'esclave de la loi, je suis par la chair esclave de la loi du péché. Par la chair esclave de la loi du péché. Swiv mwa, get mwa, set liv ki nou apel le liv de Romin, li pa ti ena sapit ek verse lontan. Parski se enn let ki Pol finn adres a bann Romin, a legliz de Rom. Lerla kan li ekrir, kifer bann la finn met bann sapit ek bann verse pou ki nou, nou kapav fer referans fasil. Mintnan, sa sapit 7 la, sapit 8 la, pa de zafer diferan sa. Li enn sel kiksoz ki nou pou lir, nou pou ale. Zot pre? Wi. Ok, nou lir. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui ont Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Car c'est impossible à la loi parce que la chair le rendait sans force. Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre Fils dans la chair semblable à celle du péché. Et cela afin que la justice de la loi soit accomplie en nous qui marchons non selon la chair, mais selon l'Esprit. Le verset 5, très important. Ceux en effet qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'Esprit s'affectionnent aux choses de l'Esprit. Le verset 6, important encore, et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'Esprit, c'est la vie et la paix. Verset 7, car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu. Laser, li kont Bondie. Parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Oui, or ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Get mwa, kifer fer lir sa kantite la. Swiv mwa, mintnan. Mo finn elabor li laba. Sa se mo, swiv mwa. Sa se mo la. Tou seki nou explike zordi, konpran mwa, mo parl dousman. Mo ena mo lekor fizik, mo ena mo lam ek mo ena lespri. Mo lekor fizik, se sa enn lam sarnel. Konbien dimoun ti, mo pran lexanp, pa ti konn Bondie, nou kone kouma nou ti ete. Zot dakor avek mwa? Nou ti move, nou koz fran, nou ti koz manti, nou ti move, nou ti pe bwar, ti pe fime. Nou ti ena dan laser. Mintnan, tann mwa bien, me kan le zour ki nou rekonekte avek Bondie, ena enn kiksoz ki pase. Zordi, sa pou ouver boukou zot panse e sa pou montre zot ki arive dan lemond spiritiel. Amen. Mintnan, met tou fini. Mintnan, swiv mwa. Get mwa ki arive. Mo lam li omilie. Mo ena, tann mwa bien, enn presion ki vinn di kote de laser. Tann mwa, de lespri, pena presion. Laser, li obliz mwa. Zot deza pase lor semin, ariv enn ler, zot trouv Kentucky, zot dir, mo anvi manze, ou pe zene enn semenn, zot ki fer per, li met enn semenn, zot dir, mo anvi manz Kentucky. Laser anvi. Zot pe konpran mwa? Li presionn mo lekor e donn mwa bien. Konbien dimoun pou dakor ar mwa? Se enn mouvman fer koulou, koulou. Seki viv sa, zot kone. E pa zis sa, zis sa ler la, seki abitie zene kone ki mo pe dir. Ou santi enn lasid so nek desann dan ou lestoma. Ebien, mo pe gagn aster la. Laser. Kan ou konpran mwa bien, nou pou al bien, hein. Omilie ena enn, mo pa pou dir li enn kiksoz, mo pou met li ant gime, konpran mwa bien. Li pa enn kiksoz, li enn et, li enn imin, me selman mo pou explik li an kiksoz pou zot kapav konpran. Omilie ena enn kiksoz ki li presione de kote li. Li, limem, li pa kone ki li pou fer. Mo pou explik zot ki mo pe rod dir. Mo ena presion de laser ki afekte mo lam. E osi, mo ena leading from the Spirit. Pa Sintespri, hein. Leading from the Spirit. Lespri zame pou obliz twa. Konpran mwa bien. Lespri zame pou obliz twa. E osi le Sintespri, li enn gentleman. Li toultan pou gid twa. Vit, pa fer sa. Tel dimoun, pa fer sa. Fode pa to fer sa. Me laser toultan pou opres nou. Akoz sa ki Pol dir, je traite durement mo laser. Parski li kone. Sa ki azordi nou pa kone, ki ena. Nou trouv nou omilie. E kan nou trouv nou omilie, nou trouv nou kwinse. Tou seki kapav dir lam, se enn kiksoz extra inportan. Lam, se kwa? Lam, li tenir mo lemosion, mo volonte, mo panse. Mo ti explik zot semenn dernier seki ti la. Ena enn kiksoz ki apel the brain, ena enn kiksoz ki apel the mind. Brain, se samem ki kontrol mo lekor. Li fer mwa lev mo lame, bouz mo ledwa, li fer mwa fer mo bann mosion, mo bann zafer ki bouze. Me the mind, ki nou apel li an franse mo panse, li kontrol mo lam. Zot pe konpran mwa la? Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Mo lam, li trouv au milieu de la chair et de l'esprit. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Frer, kifer mo pe explik nou sa? Ena enn rezon spesifik kifer mo pe explik zot sa. Parski pourquoi? Au milieu de cela, c'est la réponse à tou bann kestion ki nou kapav panse. Mo kapav kontigne. Next. Swiv mwa. Maintenant, ki mo pe bizin fer? Frer, mo ena mo lam omilie, mo ena lespri e mo ena mo laser. Swiv mwa bien. Ou deza trouv enn dimoun sarnel, mo koz li fran. Kan enn problem, ena de kalite kategori dimoun. Mo kapav sitie mwa bien devan. Kan enn problem eklate, limem premie dimoun pou kas boutey, li koumans kalou tou dimoun. Ena enn lot dimoun, kan enn problem eklate, premie dimoun ki pou pasifie, se li. De kalite dimoun. Me koman se fait-il, nou pe viv dan enn sel lemond, dan enn sel pei, ena de kalite dimoun? Zot pe konpran mwa? Nou pran sa ki nou pou gete la. Maintenant, me kouma nou pou deal avek sa? Me frer, me mo laser dominn mwa, mo pa kapav aret zoure, mo pa kapav, frer, pardone. Kouma mo kapav fer? Ki problem la ete? Tou sa, mo dir zordi nou pou konn lasours de tou problem. Premièrement, la Bible parle de ça. Deuxièmement, Jésus-Christ même ti montre nou kot le semin. Me selman nou bizin fouye pou nou kone. Amen. Nou bouze e mo pou explik zot enn kiksoz inportan. Zordi, le titre de mon message, tann mwa bien, se nou bizin konn donn ledikasion nou lam. Frer, ki ou gagne? Ou tom lor latet. Zordi, mo pou explik zot. Tou dimoun inn grandi. Mo'nn grandi, mo pa ti kone kisannla dir le bien ek le mal. Fir-a-mezir kan mo'nn grandi, banna finn montre mwa kouma travers semin, kouma manze, e banna osi finn montre mwa, mo paran finn montre mwa, fode pa to zoure, fode pa se. Ena de kiksoz, nou edik nou lekor, me osi ena kiksoz ki pli inportan, nou edik nou lam. Mo pran enn lexanp, frer, ou edik ou lam, tann mwa bien. Wi, nou edik nou lam. Ou deza trouv enn dimoun ki kontan plore, parski mama inn kas so leker. Li ti ena 35, 35 an, li kas so leker. Aster tou problem ki li gagn, li zis plore. Ariv enn zour, nou vini, madam de Die, nou asiz la, li dir, "Kifer ou kontan plore?" Li dir, "Frer, mo ena enn bouton plore. Mo apel sa, mo pa kapav plore. Mo bizin plore." Lerla nou asiz ar li, nou koz ar li, ki'nn ariv twa, ki'nn fer to'nn fer sa, to kone, mo kone frer, mo ti ena enn zoli ti 35, so lizie ti ble, finn fer mo lizie vinn rouz. Mo ti ena tel problem. Lerla nou koumans, tann mwa bien, nou koumans edik li. Mo koumans edik li, edik li. Ki nou pe fer, nou pe edik so lam. Parski so lemosion, li trouv dan so lam. Lerla nou pa kapav edik enn dimoun so lam koumsamem. Ena enn sel kiksoz ki pou separ los e lamwel, lam ek lespri. Se zis laparol. Sel kiksoz. Akoz sa, kan enn dimoun li ena enn problem, li al rod solision dan lemond, li pa pou gagn so solision. Parski lemond pa pou kapav geri so lam. Ena enn sel kiksoz ki kapav geri ou lam, mo pe met lame dan dife, mo dir, se zis laparol de Die ki kapav geri. Ok? Lapremier soz, se ke, kouma mo bizin edik mo lam, parski, tann mwa bien, sant de tou nou lavi, se nou lam. Nou ti koz sa semenn dernie. Mo'nn explik zot ke si mo laser kontrol mo lam, mo vinn enn dimoun sarnel. Me si lespri kontrol mo lam, mo pran enn lexanp. Si mo lam, li tris, Lesintespri, par mo lespri, kominik ar mwa, li dir mwa koumsa, Ervin, res trankil, swa kalm. Se dan lekalm ek lakonfians ki to lafors pou ete. Kot mo lam ale, mo lam disparet. Nou kapav plore, ekout mwa. Arive mo osi, mo pa pe koz enn dimoun ki pe plore, hein. Mo, mo plore, tou dimoun plore. Arive enn moman, deza plore, wi frer, tou dimoun plore. Konpran dan ki kontex mo pe amenn sa. Ok, zot pe konpran dan ki kontex mo pe amenn sa. Lerla, enn dimoun ki sarnel, tann mwa bien ki arive, so laser pe dominn so lam, li dir mwa, mo pandi. Mo pleng mo lavi. Poukwa? Parski laser la pe dominn li. Swa li dir koumsa, ok, sa tifi la kas mo leker, garson kas mo, mo rod enn long revolver par la, mo ale, mo touy li. Parski laser la ki pe dominn lam la. Tandis le sant de tou kiksoz dan nou lavi, zot pou konpran, se nou lam. Tou so kamarad dir se nou lam. Ladeziem soz, se ke nou bizin ena enn ledikasion ki nou bizin fer par rapor ek nou lavi fizik. Kan ou al lekol, ki profeser fer? Profeser pa koz ek ou lam. Oh la la. Nou zot profeser koz ek ou lam. Ki li fer? B A ba, B A ba, ba, ba. Ay, tou dimoun dir B A ba, B A ba, ba, ba. Ki li pe fer? Pe fer ou ledikasion. Parey kouma ou pe bizin edik ou sekilie, edik ou antan ou servo, ou bizin enn ledikasion pou konsern par rapor a ou lam. Zot la mem? Fer li biblik sa, atann, atann, atann. Les mo fini, mo pa tir, mo demann personn pa tir okenn konklizion. Les nou fini le mesaz pou nou kapav konpran. Trwaziem kiksoz, prepar zot, tou so kamarad prepar zot. Trwaziem soz, se legliz ek lapreparasion ek lapredikasion, se sa ki prepar to lam. Amen. Legliz, Zezi Kris dir, boukou dimoun dir, frer, mo gagn problem avek ABCD, mo pa pou al legliz. Tchombo. Nou get loter de legliz. Loter de legliz, se Zezi Kris. Je bâtirai mon église, et les portes des séjours des morts pa pou prevalwar kont li. Loter de legliz, se Zezi Kris. Poukwa? Parski dan lesiel, konpran mwa bien, taler mo pou al explik zot boukou kiksoz, parski dan lesiel, dan lesiel, ena linite, lamour, nou pou demer ansam. Wi. Kouma mo kapav dir mwa enn kretien, mo izol mwa, ki dan lesiel mo pou res ansam? Li pa marse. Seki pe arive, pe montre nou ki malgre le defo, pou mwa, mo trouv li koumsa. Zot pre pou mo dir li la? Malgre mo frer, mo ser inn bles mwa, mo toultan la, sa dir mo pou pli fasil dan lesiel, mo viv dan linite. Zot konpran poukwa ena sa? Mo kontigne. Mintnan, le predikasion. Tann mwa bien. Enn kikenn ti fek dir mwa enn zafer, li dir mwa, frer Ervin, sa kantite ou prese la, mo demande komie met an pratik. Enn roz dan zardin, hein. Zisteman, bon, mo dir li. Frer Ervin, sa kantite ou prese la, komie, sa kantite sa legliz la, sa kantite ki madam de Die finn dir, dir, frer Ervin dir, kantite ki nou pe dir, kot li ete? Pa bliye, sak predikasion, li pe koz ek ou lam. Savedir ena kiksoz ki ou bizin ouver, ki ou bizin ouver, ouver, sa ki nou pe dir, ouver leker, resevwar parol la. Parski poukwa sak parol li pe adrese? Mo pran enn lexanp. Konbien dimoun deza tande ki nou abitie dir, ou bizin pardone? Ale, lev lame. Konbien dimoun deza dir, inn tande ki nou enn masinn a pardone? Savedir ki 77 fwa 7 fwa, dimoun vinn demann ou pardon, ou bizin pardone. Amen. Konbien kapav krwar ki 5 an de sela, zot pa ti konn? Mwa, mo lev lame. Poukwa? Parski nou bizin enn ledikasion pou dir nou koumsa. Sanz twa, dres twa, viv bien. kiksoz de sa later la. Zot pre pou sa? Akoz sa, poukwa zot pre, mo pou dir zot, mo pa pou per, mo, poukwa Lesintespri? Akoz sa, ou al dan enn plas, dimoun nek gard ou deryer kiksoz materyel, parski latet la pe pres zis sa mem. Mo ena enn BM, konbien dimoun pou aste enn BM? Finalman, an de tour ziska li pou al aste BM. Finalman, kan Zezi Kris retourne, ou pou roul dan ou BM, ou kapav roule sime pou li pran. Zot pe konpran mwa? Ledikasion de lam, li enn zafer inportan. Mo kapav kontigne. Amen. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Next slide. Nou pran de trwa referans biblik e nou pran de lavan. Premie version de Labib, premie verse, pardon, de Labib, se Oze 4, verse 6. Oze finn oze dir, "Mon peuple est détruit parce qu'il manque de la connaissance." Oze finn oze dir sa. Li dir koumsa, "Mo pep li detrir parski li pena konesans." Connaissance de quoi? De la parole. La connaissance de la parole pa pou kapav res dan laser. Parski get Labib kler, laser li kontrer a lespri. La connaissance de la parole, li res dan mo lespri. Akoz sa, swiv mwa bien, mo explik zot, mo fer lexperyans e mo trouve. Mem mo bann zanfan ti dan vant zot mama, mo ti pe koz laparol avek zot. Amen. E nou ena trouve ke sela, avek letan, sa finn vini otomatik. Parski poukwa lespri li asimile. Mo deza fer enn lexperyans sa, Jesharon ti pe dormi, li dormi, kan li rant lakaz, landime, li dir mwa ek so mama mesaz ki nou prese. Mo dir, "Waw." Kot li kapte sa, kouma li pa kone, kouma li dir sa, mo ekout mwa, ala mwa kone. Me li kapte, ou lespri kapte. Akoz sa, tann mwa, nou pral get taler, parski sa ki, kan ena pou pwiz dan bann moman de difikilte, kan ou la anba, se zis laparol ki pou tenir ou. Amen. Akoz sa, mo pas enn ti mesaz, pa rat okenn ou bann reynion ki pe fer. Amen. Parski sa pou ed ou pou dibout dan sa dernie tan la. Amen. Deziem, mo anvi koz sa. Listwar de Zezi e de Nikodem. Nou tou nou konn Nikodem, ena listwar. Nikodem, se te kwa? Se te enn sef, enn Farizien, enn sef de sinagog, li vini, li pe demann Zezi Kris, "Segner, tann mwa bien." Get Zezi Kris ki fer. Premie kiksoz, li vini, li dir, "Segner, ki mo bizin fer pou gagn lerwayom de Die?" Ariv enn moman, Zezi Kris dir li koumsa, indirekteman, "Nikodem, asiz twa." Li dir, "Si to pa ne de Lespri, enn kikenn pa ne de nouvo pa pou gagn lerwayom de Die." Zezi Kris ki pe fer avek li la? Zezi Kris pe koz dan so lam. Li pa ti ena konesans. Zezi Kris ariv enn moman, dir li koumsa, "Si kiksoz anba to pa pe konpran, me kouma to kapav konpran kiksoz la?" Dan sa mem verse la ki Zezi Kris vini dir li koumsa, "Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils, afin que ceux qui croient en lui ne périssent pas, mais qu'ils aient la vie éternelle." Dan sa mem verse la, li explik a Nikodem ki seki mars avek Lespri, se enn gran kiksoz. Ki Zezi Kris finn fer avek Nikodem, mo montre zot le tem ki mo pe rod vini. Zezi Kris finn koz a Nikodem, finn ansegn li, nou dir ansegne. Amen. Swiv mwa, sa dir tou seki enn revelasion. Dans le livre de Jean chapitre 19, verset 38, mo fer la referans, 19, 38, Jean 19, 38, mo pa finn ekrir, mo kone li. Vwala, Jean 19, 38. Kisannla finn desann Zezi Kris lor lakrwa? Zozef d'Arimate, ena osi Nikodem inn vini. Li pa'nn kas latet ar seki ena. Savedir ki seki Zezi finn ansegn li, linn gard li. Poukwa bann disip pa finn renie Zezi Kris apre li finn et resisite? Se ena Pier ki, parski Zezi Kris finn ansegn zot. Le livre de Marc, le livre de Jean, le livre de Matthieu, chapitre 5, il parle que Jésus-Christ ti ansegn so bann disip sur la montagne. Kan nou resevwar, nou la pou resevwar sa bann ansegnman la, li ed nou. Tann mwa bien. Nikodem aksepte et ansegne. Alafin, kan Zezi finn mor, li desann li a lakrwa e li amenn li o tonbo. Se enn reprezantasion. Kan to konn Zezi Kris, kan to les twa ansegne, to pou terminn to larout ansam avek li. Amen. To konpran? To mem, to mem to pou desann li. Tann mwa bien, get sa revelasion. To mem to pou desann li lor lakrwa e to pou pran li dan to lebra, ki reprezant Le retour de Christ. To mem to pou akeyir li kan li pou vini, parski to lam. Mo pa trouv personn finn ale. Zot tou ti pe per pou al dir li kiksoz. Me Nikodem finn les li ale an kasiet si fale aswar. Zot kone ki kapav ariv Nikodem, get zordi mo pe dir zot sa, pa finn ekrir sa dan Labib. Si bann la inn trouve, linn desann Zezi Kris lor lakrwa, linn met li dan le tonbo, e ena enn gran posibilite ki bann la finn met li deor dan sinagog. Poukwa? Pa finn ekrir sa dan, mo krwar, parski bann la kone linn asosie avek Zezi Kris. Linn aksepte et mis en dehors du synagogue. Me li pa finn kit sa lansegnman ki finn gagne. Zot la mem? Tou sela mo dir Nikodem. Ki nou kapav enn Nikodem spiritiel. Zot kone ena 6 an, Zezi poz Zezi kestion. Me Segner, me kouma mo kapav rant dan vant mo mama resorti? Zezi Kris dir li koumsa, non, pa koumsa ki. Si enn kikenn pa ne de Lespri e de lo, li pa pou et ne de nouvo. Li poz kestion. Parski li interese. E zame dan Labib mo pa trouv enn dimoun ki interese ki Zezi Kris finn dir li. Amen. Mo kapav kontigne. Trwaziem. Dir enn sekre sa. 3 Jean, chapitre 1, li enn sel sapit ladan, 3 Jean 2, swiv mwa bien. Mo deza dir zot sa, e zot deza kone, dan 5 minit nou pe termine. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards. Konbien dimoun anvi prospere? Lev zot lame. E mwa osi, mo anvi prospere. Se lozik. Ok? Tou dimoun anvi arive, e si to ena enn proze, pena nanye de mal, to anvi to proze arive, gloire à Dieu. Me zordi, mo pou donn zot lakle de toutes les clés. Boukou dimoun galoup deryer finans ki pe et mal ansegne dan bann legliz. Poukwa, kan to pou galoup deryer finans, pou montre twa ki arive, to pa pou gagn seki to ena. To kapav gagne, parski se lediab, li ena posibilite beni. Tann mwa bien. Lediab finn dir a Zezi Kris, prosterne-toi devant moi, mo donn twa tou seki to trouve, parski li apartenir a mwa. Later apartenir a li, larzan apartenir a li, tout le teknolozi apartenir o diab. E li kapav donn seki li anvi. E mo pou pas enn mesaz. Zot kone konbien superstar, bann gran, gran santer, bann gran, gran akter, aktris, zot finn vann zot lam o diab pou zot gagn lafer ki mo apel grander. Me au bout de quelques jours, zot mor à l'âge de 24 ans, 28 ans, 30 ans, lediab kokin zot lam parski zot fini vann zot lam. Akoz sa ki Zezi Kris dir, mo extra kontan sa. À quoi sert-il de gagner tout le monde si to perdi to lam? Mo kapav kontigne? Wi. Le sekre ladan, se sa. To prospere à tous égards, to an bonn sante. Konbien dimoun anvi prospere? Konbien dimoun anvi res an bonn sante? Wi. Amen. Mwa osi. Me ena enn kiksoz ki pli inportan, zot, boukou dimoun pa port atansion. Kan prospère l'état de to l'âme. Amen. Kan to lam prospere, lerla to pran plis bon lasante, lerla to proze pou beni. Lakle de tou kiksoz, se to lam ki pou bizin et ansegne e li pou bizin prospere. Amen. Mo pran lexanp, frer, mo pe rod fer enn proze, mo pa pe kapav, mo pa pe kapav. Me normal to pa pe kapav, to frer, to ser, to pa pe kapav abandone. Comment se fait-il pou ale? Akoz sa ki nou koz inpe kri isi, parski zot lam inportan pou nou. Zot lam pli inportan ki tou kiksoz. Ou kapav ofanse, pa kontan nou, me selman ou lam inportan pou nou. Nou bizin dir ou verite. Ou pa kapav pa pardone, ou le prospere. Pa mars koumsa. Premie kiksoz, se ou lam bizin geri. Frer, mo pe rod enn kikenn pou marye. Wi, ou pe rod enn kikenn pou marye, me geri oumem avan. Kan ou geri ou konpletman, lerla ou kapav rant dan enn relasion trankil kot Die pou beni. Bon, nek fer mo dir sa. Seki pa ankor marye, mo met enn pwin, touzour kapav konpran. Amen. Parski poukwa li inportan pou noumem, nou kapav et libere, pou nou kapav al delavan. Mo kapav kontigne, dir mo lam bizin prospere. Kan to lam prospere, lerla to pou an bonn sante, lerla to pou prospere à tous égards. Lam, dir mo lam. Sa ki pli inportan la. Travay sa lam la. Mo pran lexanp, zot kapav konpran, mo deza dir li sa. Ou kone, boukou dimoun zalou. Ou pa pou dir mwa, me mo pou dir ou. Parski li kasiet dan ou leker. Akoz sa ki Zezi Kris dir, mo pa bizin konn lom, mo deza kone ki ena dan zot leker. Me si ou leker deza sal, akoz sa ki ou pa pou kapav al delavan, parski ou bizin tret li. Wi, wi. Lerla kan nou vinn pres laparol, nou ansegne pa zalou, kontan prosin, pardone. Kan ou pran parol la, ou met li an pratik, lerla li heal, li geri sa lam la, lerla sa lam la, li pou kapav koumans prospere pou li ale. Amen. Ou pa kapav enn kretien pou zalou ou kamarad. Ou pa kapav enn kretien pou vini ou kamarad ki ale met li enn lak pou li tonbe, spiritielman. Ou pe atann ou kamarad tonbe. Ou pe prepar bann plan pou, non, li pa, zame. Akoz sa ki Labib dir, to pou prospere parski fode to leker, zisteman, dir leker. Fode leker la prop, mo pa kone kifer mo pe koz sa. Me prop, papa. Tou seki ou pe kapav, mo kone, mo osi mo pa tro korek. Mo pa dir kouma mo tro sin, me selman mo met mo zenou anba, mo dir, Segner, ed mwa. Amen. Kan ou ena pou dir, Bondie, mo enn ipokrit, dir li, Bondie, mo enn ipokrit, sanz mwa. Wi, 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 wi. Segner, mo ti koz koze paster, ed mwa pou ferm mo labous. Ou bizin enpe fran dan lavi. Mem ou get anba, pa fer nanye, dir. Dir Bondie fran, dir li, koz ar li. Segner, mo zalou sa paster la. E ki ena vinn dir kouma sa? Ki nou pou fer? Zot pe konpran? Koz fran avek Bondie, akoz sa li ferm to laport. Se pou twa personel. Koz fran avek Bondie. To ena enn febles, amen, amen, kelkeswa enn febles ki to ena, koz fran avek Bondie. Amen. Amen. Segner, mo kontan pa bis, Segner, ed mwa, ed mwa. Ok, kontigne. Amen. Mo termine. Je termine. Enn dernie kiksoz, David osi ti konn sa sekre. Nou ouver nou Labib dan le liv de Psaume 41. Mo termine. Mo termine. Le liv de Psaume 41 et 42. Zot kone kan mo get David, kan mo get li, li ti konn boukou sekre. Amen. E zot kone kouma li ti konn boukou sekre? Mo pou rakont zot so sekre. Donk, le fils d'Isaïe, Isaïe, pa Esaïe, Isaïe. Dan tou so bann frer ki bann la ti anvi aporte devan. So papa ti anvi fer so bann frer vinn lerwa, so papa inn apel tou bann apel. Sa fini montre ki dan so lakaz, li ti enn tipe rezete. Amen. Bann paran, get tou zanfan parey. Amen. Please. Get tou bann zanfan parey. Parski sa, li pou kre. Tansion, seki ou pe neglize la, enn zour li vinn lerwa. La, premie dimoun pou glise, pou pran savon, se ou. Zot la mem? Mo kontigne. Li finn rezet li. Me kan so paran finn rezet, parski so papa dernie ler finn apel li, so papa ti vremem kontan, ti vinn, li amenn li. Sete enn om ki ti pe pert bann brebi. Kan li ti asiz tousel, so leker ti pe fer mal. Kapav, mo kapav krwar. Li ti pe asiz trankil, so leker ti pe fer mal. Li asiz trankil, li ti pe kriy ver Leternel. Zot kone komie zoli, zoli sante li ekrir. Kan li get sa bann pa, me kot sorti sa? Dan dezer, zis kouma dir li dan to problem la mem, sa zi ki pou sorti la, se enn pli bon zi. Pa per problem, parski Bondie pou kraz twa, sa zi ki pou sorti, pou sorti enn zi ki solid. Amen. Zi la bon, bien dou. Zot la mem? Regard David, mo vreman krwar li ti konn sa sekre la. Le Psaume 41, 42. Le dernier verset. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. 42. Amen, amen, amen. Pardonne-moi, le verset 43, 43, 43. Chapitre 43, pardon. Le verset 5. Pourquoi abats-tu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi ? Espère en Dieu, car je te louerai encore, il est mon salut et mon Dieu. Amen. Regarde-moi, suis-moi, mo termine. Suis-moi. David, dans un moment de circonstances difficiles, so laser pe dir, larg zot, les li. David, konpran mwa bien, hein, li gagn, koumadir, li sorti andeor de so lekor, li pa sorti, konpran ki mo pe dir. Li gagn linpresion li sorti andeor de so lekor, li pe koz ek so lam. David, kifer to'nn abat andan de twa? Remonte, hey, remonte, repran lafors. Ki li pe rod dir, nou ena enn kapasite, sakenn dant nou, pou koz ar noumem. Nou kapav koz ek nou lam. Ariv enn moman kot to kapav trouv twa abat, res tann to sorti dan tomem. Boukou de fwa to kapav trouv twa abat, to afebli. Redir, hey, repran, repran lafors, David. Kouma mo pa kone kouma to apele. Repran lafors. Hey, dibout, remanz ar li, to kapav, to kapav, to kapav. Seki dan twa est plus fort. Ekout mwa, si enn zour trouv mwa pe roul loto, pe koz tousel, pa dir mo tok-tok, hein. Boukou de fwa, ou bizin koumans koz ar oumem. Amen, amen. Pa gagn traka A, B, C, D, ou. Koze, kot bizin koze. Ou pe kapav fer enn louvraz, pe lav lasiet. Ale manz ar li, o nom de Zezi Kris. Amen. Koumans amenn oumem. Seki ou koze, que la lumière soit, la lumière fut. Nous sommes les propres prophètes de nos propres lekor, amen, de nos propres lavi, de nos propres foyers. Tou seki to koze, to amenn a lexistans. To bizin koumans kouma David. Mwa, kan mo get David, vremem li ti ena le Saint-Esprit ti repoz sir li, pa ti alinterier de li, ti repoz sir li kan mo get li. Parski sa bann sekre ki inn amenn la, boukou ki ti inposib a krwar. Linn desann laglwar de Die an et enn vre adorater, ador Bondie an lespri, an verite. Amen. E mo terminn sir sela, li kapav koz ek so lam. Zordi, ou kapav koz ek ou lam, koz ar oumem. Kan ou dekouraze, e, repran, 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 repran. Kifer to abat? Kifer to abat andan de mwa? Kifer to'nn afebli? E, repran vi. Die, Zezi Kris, inn mor pou twa. Mintnan, get mwa, mo termine, depi la mo dir mo termine, gloire à Dieu, sak fwa mo dir mo termine, mo pe kapav. Mo dir mo bis inn fini. Konpran mwa bien, konpran mwa bien. Ki'nn koz ar David so lam la? Ki'nn koz ar David so lam? So lam inn afekte. Li koumadir sort andeor, li'nn koz ek so lam. Se pa so laser. Parski so laser pou dir li, e, pa kas latet, e ale, ale abandone, kit tou koumsa, e. Se lespri, so lespri ki koz ar li. Savedir lespri, tou parol ki pe prese, si ou gard ou lespri ouver, li akimile dan bann moman de difikilte e enn parol ki pou sorti. E zot kone kisannla le kondikter de sa loto la, se le gran Saint-Esprit. Amen, amen. Li, li trap sa loto la, li kone, li kone ki ler pou avoy ki verse, ki sapit. Li dir, ok, to down, Segner, mo priye twa, la hada shalaba kindebe. Sois fort, prends courage, le Seigneur est avec toi. Pourquoi? C'est le Saint-Esprit qui prend soin, li kominik avek to lespri. Alléluia. Lerla to dir. Amen. Amen. Tous to mem dir, ena ler mo travay sa lam la. Mo travay sa lam la. Sa lam la, se le sant de toute chose. Amen. E zordi, mo terminn sir sela. Le thème de nos messages, c'était aujourd'hui, nou bizin edik nou lam. Li inportan. Maximum pran, ekoute. Sa ki dir zot res otour de laparol. Tann worship, ekoute, tann laparol. Vinn legliz, priye, edik ou lam. Di moman ou lam gagn tas de laser, li koumans pran ladesann. Parski ou lam li omilie. Zot konpran? Amen. Eski nou kapav met nou debout? Amen. Nou met nou debout.